Oke guys, kembali lagi dengan Tiknesis Channel. Bruh. Lagi sama ini. Lu ngapa sih, Bang? Kusut banget muka lu. Awang banget, gua mau ke Samsat, mau balik nama STNK ge. Panas banget lagi cuaca. Nama STNK. Ngapain ke Samsat? Gua aja bisa. Lu ngapa kagak ngomong? Lah, gampang itu mah. Tau gitu gua sama lu. Backingan pusat. Bruh. Udah ngomong apa orang mah. Mana channel? Tau gitu lu kagak ribet-ribet ke Samsat. Backingan pusat. Ini diapain nih? Dibalik nama. Oh, dibalik. Nama. Oh, dibalik. Ini. Ya, ilah PA, gua gitu bisa. Lah, ini kan dibalik. Balik nama. Lah, ini- Bukan dibalik begini. Namanya kebalik, no? Ya, Nah, namanya udah dibalik. Perdianta.